Mancing. Weh, strike, strike, strike. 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 Ceritane wong lagi mancing. Belum. Cepat, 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 kacil. Tapi dia basar. Ini ikan banyak-banyak. Dapat banyak. Mau lebih banyak? Mana? Ya, ngana suka tahu. Yang kita jaga dapa. Apa? Ikan Firaun. Ih, kita punya ikan ini, ikan Firdaus. Tapi kita punya dia balompa. Baku rebe, men, baku rebe, men. Baku rebe biasa kayak ini, ya. Apa? Oh, kalau kita dapa ikan, kita mana yang ambe cewek? Ambe jo. Weh. Mo lari kita pe ikan. Weh, mo lari kita pe ikan. Weh, biar jo. Ih. Ceritane wong lagi mancing. Hei, Kaleko. Eh, Kak Kole. Bawa teting, ole. Sapa? Balik. Sapa taboti? Mo memancing olo, wow. Oh, de la ami hati ja mo tota lo iyo. Lo ilo taputing, ole. Siap. Iya lah. Weh, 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 weh. Weh, weh, takancing, takancing. Weh. Oh, anak itu ni mo dapa pasang olo umpan. Cuma umpan iyo. Umpan lajang. Ngoni pe pancing ka kacili samua. Eh, marba, nga pe pancing yang boleh mo bikin lagi. Layu, eh. Ay, apa? Ada bapancing. Weh, strike. Strike, ikang basar. Ikang basar, dia tarek kita punya. Dia tarek. Eh, Kaleko, weh. Weh, kita punya, weh. Ya, malu, lingo. Weh, kita punya. Tidak apa. So banyak sekali ikan sana kita dapa. Sampai kita pe wilayah. Mana ada apa-apa? Sana. Sudah dapat ikan ke sini. Kalau taliku. Oh, kalau bisa. Weh, sana lagi mau pancing. Tidak bisa. Mana punya laut? Kita punya. Siapa? Taliku, kabaripo. Awas tinggal ya. Yo, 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 kaki lu, ah. Siapa anak kale? Ya, usir, wa. Lu usir oli, ya. Kalau bagaimana? Torang mo dorong jo dia, eh. Kalau mo tanya, onte lah, boti. Sama. Ya, oh. Ngana jo, ngana. Oh. Oke, ganti kita kamar yang baik. Iya, tunggu. Dua, satu, tiga. Oh, asi, wa. Asi, wa. Asi, wa. Wah! Wah! Wah, dapat. Bilang ola mala Leoni. Subhanallah. Dapat tenang. Itu selamat tenang. Ah. Bilang ola Leoni. Dia lari bolito. Oh, anjir, di kolam, ah. Ada ciri. Sama-sama dapat. Dapat. So itu ngana, jambatan. Gue cabut dulu ya. Oh, pancing kau di bawah. It really is. I can only tell you what it feels like. And right now, there's a steel knife in my windpipe. I can't breathe, but I'll still fight. Well, I can fight as long